Nkhani zathu zikupitirira. Polisi ya Sochi ku Blantyre yachepetsa chiwerengero cha milandu yomwe yachitika mderali mchaka cha 2024 kuyelekeza ndi 2023. Izi zadziwika pa mkumano omwe unachitika pakati pa polisi ndi adindo ochokera m'madera omwe polisi imatumikira. Malingana ndi mkulu wa polisi a Herbert Njolwa, mchaka cha 2023 analandira milandu 628 ndipo mu 2024 analandira milandu 538. Iwo ati izi zatheka kamba ka ubale wabwino omwe ulipo pakati pa apolisi mderali ndi anthu a mderali. Iwo akufotokoza. Sochi Police Station chaka chino tachita bwino kwambiri. Tasisa crime ndi 14% monga tinakambira nkati mchapa presentation yathu. 2023 kunali ma cases ambiri maka mob justice. Come 2024 at least zinazacheperaku kuma compared to this year crime yasika. Ndipo tukuyamika ndithu kuti crime yasika chifukwa cha strategies amene in place. Kwambiri ubale imetakhanwa pakati pa apolisi ndi ma members of the community, mafumu, a neighborhood and anthu ena onse. Chimwe chathu ndichochuluka kwambiri chifukwa chonena kuti zikungosonyeza kuti ubale wa polisi komanso anthu akumudzi uli bwino, pali kukhulupirirana komanso pali kudalirana. Chifukwa pakakhala kunena kuti apolisi sakudalira community sikudalira apolisi, zimene zisizingachitike. Komano milandu ina ndina ikutsika chifukwa chonena kuti anthu ayamba kupanga trust, ayamba kudalira kapena kukhulupirira polisi yawo kuti akhoza kukathandizidwa. Komanso apolisi akukhulupiriranso community kuti ikhoza kuwapasa information, ikhozanso mwina kuwathandiza magawo ena ndi ena. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwendo Banda wapempha anthu mdziko muno kuti apitilize kukhala pambuyo pa President Dr. Lazarus Chakwera ponena kuti ali ndi masomphenya akulu wokweza dziko la Malawi pa chitukuko. Achimwendo Banda amayankhula pa bwalo la skulu ya primary ya Mnema kwa Senior Chief Makanjira mboma la Salima. Mwazina Achimwendo Banda apempha azipani zotsutsa mdziko muno kuti apewe kufalitsa nkhani zabodza zokhudza boma la Dr. Chakwera yemwe anati akuonetsetsa kuti akugwira ntchito yokweza miyoyo ya Amalawi. Mayeso Chikhadzola wazandisa mbiri mu ripoti ili. Mfumu yaikulu Makanjira boma la Salima, Achimwendo Banda ati President Chakwera apitiriza kupereka zitukuko zosiyanasiyana mosaganizira chigawo chomwe anthu akuchokera. Iwo anati nzomvetsa chisoni kuti anthu ena akulephera kuona zitukuko zomwe boma lachita pokweza miyoyo ya Malawi mdziko muno. Mwazina Achimwendo Banda atsimikizira anthu a boma la Salima kuti boma lipitiriza zitukuko zosiyanasiyana poonetsa anthu a bomali akupindula zitukukozi kuphatikizapo kumanga zipatala komanso misewu yapamwamba. Achimwendo Banda apempha Malawi kuti apereke mwayi wina kwa Dr. Lazarus Chakwera olamulira dziko lino kuti chitukuko chipite patsogolo. Izi zikutsimikiza zimene Chakwera akupanga dziko lonse la Malawi. Ndipo ndimapherapo mphongo kuna kuti sikuno kokha ni malo ambiri. Ndinambakambaponso zina zimene anayankhula mawu akulu State of the Nation Address. Pali zambiri zimene Chakwera akuchita. Ndipo ndinanena kuti alipo wena amene ntchito wawo ngofuna kunyoza. Apezapo vuto limodzi limene akuona ngati lingafufute ntchito zonse zabwino zimene Chakwera achita. Ndinapereka zitsanzo za nyumba zimene Chakwera amanga dziko lino la Malawi. Akapita ku Luchenza Chakwera amanga nyumba, akumanga bezina akupitirira. Mukapita ku Mount Pleasant ku Blantyre, mukapita ku Bangwe, mukapita ku Chichiri, mukapita ku Chikwawa, mukapita Blantyre, mukapita mwina ku Kalonga, mukapita kwa Chinsapo, madera ambiri amene Chakwera akumanga nyumba zimenezi. Ndechifukwa chakuti kwina kunapezeka nyumba zimene zinalembedwa ngati zamalizidwa pamene nyumbazo sizinayambidwe, koma zonse zofunikira kuti contractor akamange zayikidwa m'malo mwake. Ena asatengerepo mwayi nkumaphika bodza. Nduna za umoyo yakhumbitsa kandodo chiponda omwe nawo walandira chipatala cha Mnema komanso Pemba kuchokera ku nduna za maboma ang'ono omwe maona za ndalama zakuthumba la JESID ku makonsolo. Ati boma lipitiriza kuonetsa kuti anthu akukhale mwayi opeza thandizo la chipatala kufupi. Iwo anati unduna wawo uonetsa kuti kuthandiza anthu a mdziko muno
kudzera njira zosiyanasiyana za umoyo. Zawo zowala nkhope zawo zokondwa chokondwera ndi chipatala chimene tatsegula lero chimene chipatala cha Nema. Chipatala chimenechi chinamangidwa ndi ndalama zija zodzera ku local government suggested. Ataona kuti kunoko kuli vuto chifukwa kuno chipatala chapafupi ndi kuno chili kwakhombedza kumeneko ndekuti mayenda pafupifupi makilomita 20 osonyeza kuti ndikutali ndi zimenezi azimayi athu amavutika makapaka akhala oyembekezera azimayi nanga magogo amavutika ana amene amavutika kuti apeze chithandizo china chilichonse akadwala. Chifukwa chake lero aliyense ndiwokondwa, lero aliyense athokoza President Chakwera chifukwa cha masomphenya awo. Phungu wadera kumpoto ku Zambwe m'boma la Salima a Enoki Phale ayamika President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera chifukwa choganizira kwambiri Bungwe la Malawi Bureau of Standards latseka stolo ya Rob Enterprise ku bwalo la Njovu ku Lilongwe yomwe imagulitsa katundu osiyanasiyana. Malinga ndi mneneri wa bungweli a Monica Khombe, stoloyi sikutsatira ndondomeko za kasungidwe ka katundu. Mwazina mu stoloyi munapezeka zakudya zitasungidwa pansi komanso zitayikidwa pamodzi ndi katundu monga zometera ndevu, mafuta odzola ndi zina zosiyanasiyana. Bungweli lati lidzayenderanso stoloyi ikakonza mavutowa ndipo yalamula kuti asagulitsenso china chilichonse kufikira atatero. Ngati bungwe la Malawi Bureau of Standards nthawi yomwe timayang'anira mashopu kunoko ku Lilongwe kwambiri tapeza kuti mashopu ambiri satsatira ndondomeko za ukhondo makamaka pakasungidwa pakatundu. Taonapo ndithu mashopu angapo kuti akuphatikiza zakudya ndi katundu yemwe asali zakudya ena kusungira ndithu tizinyama ting'ono amphaka mmenemo zomwe zosaloledwa pa malamulo wa ukhondo pa mlingo wa ukhondo yemwe timati Malawi Standard 21 samalola zinthu ngati zimenezo kuti zizichitika malo momwe musungidwa chakudya. Atsekedwawa tidikira iwowo akonze akakonza amatitana ndekuti Malawi Bureau of Standards tibweranso tidzayang'anira kuona kuti akonzadi ngati akonzadi ndekuti timatsegulira komano kutseka kunkudika ndithu kuti akonze. Kodi mmangolota kuti pano tiyendereko tikayendere uku kapena zimakhala motani? Timakhala ndi ndondomeko yomwe tinapanga fa Malawi Bureau of Standards mwina pa miyezi 3 pena mwina pa mwezi koma penanso timakhala kuti anthu angolitsina kuti pitani kwakuti mukayendere komanso mmene tachimverera ine akefe mugwirizana ndi programu yathu. Munkhani za masewero. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko la Comoros lapempha bungwe loyendetsa masewero a mdziko muno la FAMU kuti likufuna kuzagulitsa ntchito bwalo la bingu mu mzinda wa Lilongwe ngati pa khomo pawo pamene lidzasewere ndi timu ya Flames mu mpikisano wa CHAN. Izi zili chomwechi kamba kuti pakadali pano dziko lilibe bwalo lovomerezeka kuchititsa masewerowa. Norbert Jameson ali ndi nkhani yonse. Matimu a Malawi ndi Comoros akumana koyamba pakati pa masiku a 28 February ndi 2 March ndipo masewero achibwereza adzachitika pakati pa 7 ndi 9 March. Mlembi wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo dziko muno la FAMU a Alfred Gunda atsimikiza kuti Comoros ifuna kugwiritsa ntchito bwalo la bingu ngati pa khomo ndipo ati nkhani ayilandira bwino poti ichepetsa ndalama zomwe adzagwiritsa ntchito pokonza masewerowa. Kwambiri kwa ifeyo ngati Football Association of Malawi nchotithandiza mwina tikhoza kunena kuti kutipeputsa makamaka chifukwa choti tikaonetsetsa nkhani ya masewero a mpira chinthu kwambiri chomwe chimatipweteka ni nkhani ya mayendedwe ndipo ukapezeka mwengati umenewo kuti tikhoza kusewera masewero awiri pa khomo kwa ifeyo ndi chinthu chokondweretsa kuti zitithandizira kuti tikhale ngati tapanga save mu zosowekera kuti tikwaniritse mafixture awiri amenewa mwina ndi ndalama zocheperako kusiyana ndi kuti tikanakhala kuti tinayenda ulendo opita amenewa Comoros kasewera ndi Comoros. Awa akhala masewero oyamba amphunzitsi watsopano wa timu ya Flames Calisto Pasua atasayinira mgwirizano wa zaka ziwiri sabata yatha. Opambana pakati pa Malawi ndi Comoros adzakumana ndi opambana pakati pa matimu a South Africa ndi Egypt mu ndime yachiwiri ya mpikisanowu yomwe idzachitike mwezi wa Mei.
mpikisano wa CHAN amapikisana ndi mayiko pogwiritsa ntchito osewera okhawo omwe amasewera mu ligi ya mdzikomo. Timu ya Flames sinapitepo ku mpikisanowu chiyambireni. Mpikisano wa chaka chino ukachitikira m'mayiko a Tanzania, Kenya ndi Uganda ndipo udzabweretsa pamodzi matimu okwana 19. Mpikisanowu umayenera kuchitika mwezi wa mawa koma usintha ndipo udzachitika mwezi wa August chaka chino. MBC Sport. Nkhani imeneyo ya zamasewero tamaliza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanapite nayinso mitu yake. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi wadzudzula atsogoleri a chipani chotsutsa omwe akuti anapereka ndalama kwa achinyamata kuti agende mdipiti wa galimoto zake. Dziko la Malawi likuyembekezeka kukweza ntchito za malonda ndi mayiko ena potsatira ndondomeko zofuna kuyamba kudalira njanji yochoka kunakala. Ndipo bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC layamikira uthenga womwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anapereka ku mtundu wa Malawi okhudza momwe zinthu zikuyendera mdziko muno. Pesani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya ndi nzanga Yuline Mponda. Mwakoma nonse. Takulandirani ndipo ni nthawi ya zanyengo. Malipota mvula mwita andira lero